Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndipo tu kali taika ndipandireni imene mtsogoleri wa dziko linoyu ayendere perete. Tifotokozenso kuti mmene ankanyamuka mdziko muno mtsogoleri wa dziko linoyu lolemba lapitali adayenderanso perete kuno ku Kamuzu Palace, kenako ndi kunyamuka kupita ku bwalo la ndege la Kamuzu International komwe adakanyamukira pa ulendo umenewu. Choncho chimodzimodzinso lero mmene mtsogoleri wa dziko linoyu wafika kuno kumudzi, wafikiranso ku bwalo la Kamuzu International ku Lilongwe, ndipo pochoka kumeneko afike kuno ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace, ndipo ayenderanso perete wa asilikali a Malawi Defense Force MDF. Moti asilikali amenewa andandakale pa bwalo la kuno ku Kamuzu Palace, ali m'malo mwawo zonse m'malo mwake kuti mtsogoleri wa dziko lino akangofika kuno ku Kamuzu Palace amulandire ndi salute ya ulemu mtsogoleri wa dziko linoyu asanayendere perete ameneyo. Tifotokozenso kuti kuno kwafika akuluakulu osiyanasiyana amene amulandire kuno ku Kamuzu Palace. Pali nduna yona za chilungamo yali kuno Titus Mvalo, komanso taona pali mafumu ngakhalenso mfumu ya mzinda wa Lilongwe Kansala Esther Sagawa ali kuno ndi akuluakulu ena amene amulandire mtsogoleri wa dziko linoyu kuno ku Kamuzu Palace. Ndipo tatsatira ndithu bwino lomwe zomwe mtsogoleri wa dziko lino wakhala akuchita, komanso zomwe anafotokoza ku msonkhano umenewu umene anapita ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania. Nkhani yake kudza makamaka kukuza ntchito za magetsi m'mayiko amu Africa, chifukwa tu banki yaikulu pa dziko lonse World Bank mogwirizana ndi African Development Bank amenewa ndi amene anayitanitsa msonkhano umenewu kuti athandize mayiko amu Africa kukweza chiwerengero cha anthu omwe akugwiritsa ntchito za magetsi kuti chifike pa 300 million muno mu Africa. Ndipo kuno ku Malawi ntchito imeneyinso ikuchitika ndithu yokweza chiwerengero cha anthu amene akhale ndi magetsi kuti azitha kugwiritsa ntchito pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Kuno ku Malawi chiwerengero chimenechi chikumakwera ndithu. Kumbuyoko chinali pa 9% kakuti pa anthu 9 pa anthu 100 aliwonse, komano chiwerengero chimenechi tsopano chili pa anthu 25 pa anthu 100 aliwonse kakuti 25%. Ndipo pali chiyembekezo kuti anthu amene akhale ndi magetsi akhala ochuluka kufika mwina pa 70 pa 100 kapena 75 pa 100 pofika chaka cha 2030. Choncho pali ntchito yaikulu ndithu yoti ichitike kuti zimenezi ziteke. Choncho msonkhano umenewu kumene mtsogoleri wa dziko lino anapita anakaunika nkhani imeneyi kuti kodi ndi mavuto otani amene alipo kuti anthu asamakhale ndi magetsi, anthu ochuluka asamakhale ndi magetsi, kuunika kuti kodi zikuvuta ndi chani, nanga tingachite zotani kuti anthu ochuluka azikhala ndi magetsi, komanso mwayi umene ungakhalepo kuti anthu ochuluka azikhala ndi magetsi amenewa. Ndipo pali njira zosiyanasiyana zimene zikuchitika, komanso zimene akambirana kumeneko kuti pakufunikanso kuti osangodalira kokha magetsi mwina ogwiritsa ntchito kapena opangidwa kuchokera ku mphamvu ya madzi, komanso njira zina ngati za mphamvu za mbwereza ngati magetsi ochokera ku mphamvu ya dzuwa kuti sola, ngakhalenso magetsi kuchokera ku mphepo, kunanso njira zina ngati kugwiritsa ntchito biogas ndi zina kuti magetsi azikhala opezeka. Kuno
ku Malawi njira zimenezi zikugwira ntchito ndithu, ngakhale mphamvu ya magetsi adzuwa imathandiziranso kuti abungwe lopanga magetsi la Ejenko azithanso kupeza mphamvu zina kuchokera ku magetsi amenewa amphamvu ya dzuwa kaya kuti a sola. Tikudziwa bwino kuli munda ndithu wa magetsi amenewa amphamvu ya dzuwa ku Salima, ngakhalenso ku Nkhotakota. Ndili ndi mzanga pa mtolankhani wathu Eunice nkhani ya magetsi ndi imene mafotokoza pompano kuti yaye ngakhale kuno ku Malawi tayambapo ndithu kugwiritsa ntchito njira zina osangodalira madzi okhapo panga magetsi, komanso ngati mphamvu ya dzuwa ya sola. Ndizoona Raymond, mphamvu zosiyana-siyana za magetsi ndi nkhani yomwe ukukamba ndakumva kulongosola zomwe atsogoleri osiyana-siyana akhala akuchita, zomwe akambirana ndalama zochuluka zomwe bungwe la World Bank komanso Africa Development Bank apereka ku maiko a mu Africa. Ndifotokoze kuti dziko la Malawi kuchokera pomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anatenga dziko, ananena kuti akufunitsitsa kuti Malawi muno mukhale magetsi ochuluka. Izi ndikuchotsa magetsi aja kuchoka pa 200 chakuti megawatts koma ananena kuti afika pa 1000 megawatts. Zimenezi zingaende bwanji? Tinene kuti ndi njira imodzi yomwe akakambirana uko yomwe itathandizire. Nkhani yayikulu ndiyo kuti pakhale sola, monga mmene wanenera minda yosiyana-siyana yomakolola mphamvu za dzuwa ndikumapangitsa kuti zidzibweretsa magetsi. Komanso taona dziko la Malawi likulimbikitsa zija timati ma mini grid. Madera osiyana-siyana taonapo zimenezi, ena amagwiritsa ntchito madzi mitsinje ya kwawo komweko, taonako zimenezi kumulanje. Ena amagwiritsa ntchito ndithu mphamvu ya dzuwa yomweyo, koma mini grid imapereka magetsi kwawo komweko komwe aliko. Ndiye tikuona kuti ndi ndalama zochuluka zomwe asayinirana kumeneko. Mwina ngati ndisakulakwitsa ndalama zomwe dziko la Malawi litakhale nazo ndi pafupifupi 300 billion. Ndi ndalama zomwe zitathandizire kuti kodi kunoko ku Malawi tipange zotani, tithandiza motani, kuti kodi tikweze ntchito ziti ndi ziti. Ndi nkhani zomwe atsogoleri amenewa amakambirana. Nkhani yayikulu ndi jaso wanena Raymond kuti anthu achoke pomwe ali pakadali pano. Mmene Dr. Lazarus Chakwera ankatenga dziko panali anthu 9 okha mwa anthu 100 amene amakhala ndi magetsi, koma pakadali pano magetsi aja akufikira anthu 25 pa 100 aliwonse. Ku msonkhano umenewu akuti afike pa 70 monga manenera kapena 75. Ndiye kuti ndi ntchito yayikulu kwambiri yomwe boma limene lili laitenga kukhala patsogolo pawo. Ndipo mmene akuchokera kumeneku tinamva ngakhale ku msonkhano komweko nduna yoona za mafuta ndi magetsi ikufotokoza zomwe atachite, nawo a Eskom akhala kulimbikitsa kuti chaka chino afuna alumikize anthu ochuluka pa magetsi ochokera ku Eskom. Komanso akachoka pamenepo zija timanena za kumadera osiyana-siyana zikhala zikuchitika, anthu alumikizike. Ndiyenso pali nkhani ina yayikulu ija amakonda kuyikamba ku nyumba ya malamulo Raymond, amakamba nkhani ya Malawi Rural Electrification Program, MAREP. Pafupifupi phungu wina aliyense kaya ndi waboma otsutsa boma amakhala akunena mmene munja kuti ndikufuna magetsi kwathu. Ndiye kuti ndalama zomwe zikuchokera kumeneku mwinanso ndi zomwe zitalimbikitse ntchito ngati zimenezo, chifukwa takhala tikumva kumene kuja aphungu akunena kuti ine anandiuza kuti alumikiza mwina pa madera 3, alumikiza dera limodzi, apanga chakuti kusonyeza kuti ntchitoyi kuno ku Malawi inaliko, koma imafunika kuyilimbikitsa. Pamafunika pakhale amene atayitsogolere kuti kodi iyenda bwanji. Ndiye takhala tikuona mtsogoleri wa dziko lino akuyionetsetsa kuti ntchito ija ikuyenda ndithu mwa ndondomeko. Apa tikhoza kungonena kuti mwina angopereka mangolomera kuti ntchito ija iyende bwino. Kuno ku Malawi anthu ndithu akuyembekezere kuti pakhala kusintha. Mwina ndinene pano kuti takhala tikuona be kusintha. Magetsi ankangotimatima, pano anasiya kutimatima. Ndiye kuti ngati akunena kuti ife tikufuna anthu 70 akhale ndi magetsi, tichoke paja pa 29 paja, kusonyeza kuti ntchito imeneyi ndiye kuti ayilimbikitsadi. Mmene ukamba za magetsi kutimatima timaona atu magetsi akangoti ti anthu amadandaula kwambiri mmakomo kaya business. Ndizoona di Raymond, and ndawi zambiri ndi zinthu zokuti pena zimapatsa chidwi ukamaona magetsi aja kutima. Anthu amati president atimitsa magetsi.
koma tikamakamba nkhani yokuti apresident akakambirana nkhani za magetsi alipo ena safunabe kuti apite akakambirane nawo nkhani ngati zimenezi koma tikumayiwala kuti tikumalumikiza nkhani zija ndi zomwe zikuchitika kuno ku Malawi ndiye kuthima kwa magetsi ngakhale kuti timakhala ifeyo tili mu mdima kuti anthu wamba tili mu mdima kumakhalanso makampani osiyanasiyana amene amakhala akugwira ntchito zosiyanasiyana kungothima magetsi kuja kwa iwowo atha kukhala malosses tiyerekeze kuti kumene kuja amakonza mwina masuwiti aja phala lake silinakandike bwinobwino kenako magetsi athima zaonongeka ndi loss akayambirenso wani ntchito ngati zimenezo ndiye tikukamba zinthu ngati zimenezo kuti akamati pa chizungu sustainability ya electricity ku Malawi kuno ndi zomwe tikufuna pakhale ndithu magetsi amene angathandize kutukulanso chuma cha dziko lino ndiye mwina Raymond ndifotokoze kuti apresident kumeneku zomwe anachita ndikulumikizitsa ntchito zomwe akuchita kumeneku za magetsi ndi nsanamira zomwe Malawi ikutsatira ATM strategy tikutsatira nkhani ya agriculture mining komanso tourism mukudziwa inu kuti popanda magetsi sitinganene kuti tipanga process zinthu zofunikira ku ulimi popanda magetsi simunganene kuti mupanga process zinthu za mining ndiye imafuna magetsi ochuluka komanso tikakamba nkhani ya tourism simungakhale kuti mukukopa alendo kumalo kopanda magetsi ndiye mtsogoleri wa dziko lino nsanamira zomwe anaziyika zomwe zikutsatira ndi boma lake ndi zomwe amazilumikiza ku magetsi amene akubwera kuno tichita bwanji kuti ziyende chonchi ku nkhani ya ulimi ziyendenso chonchi magetsi amenewa ku nkhani imeneyi ya mining nanga ya tourism kusonyeza kuti pamene magetsi amenewa akuanena kuti afikira anthu ochuluka mu Africa dziko la Malawi lili kale ndi ndondomeko tiyenda bwanji kuti zimenezi zitheke kusonyeza kuti anthu ndithu akamakhala kubomako ali ndi masomphenya tikamati tidzafika 2063 mwina pakadali pano ndipomwe anthu akhoza kumatsimikiza kuti ndondomeko zimene zija Malawi likhoza kuchita tisamadziyang'anire pansi ya Malawi zinthu zikuluzikulu zomwe zikuchitika mu dziko lathu la Malawi ndi zomwe zitathandizirenso kuti chuma cha dziko la Malawi chidzipita patsogolo zonadi Eunice ndiyetu pakali pano ndikuona galimoto zimene zimakhala pa DPT pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano zafika kuno ku Kamuzu Palace ndipo nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko linoyu akhale akutsika galimoto mmenemu ndipo chakufupi ndi kumene kwaima galimoto imeneyi ndi kumene kwandanda akuluakulu osiyanasiyana amene alandire mtsogoleri wa dziko lino akatsika galimoto mmenemu ndiponso pali anthu enanso ogwira ntchito kuno ku Kamuzu Palace amenenso nawo afika ndithu kuti adzalandire mtsogoleri wa dziko lino pamene wafika mdziko muno komanso pamene wafika kuno ku nyumba ya boma ku Kamuzu Palace ndiye tsopano galimoto ayitsegula chitseko ndipo mtsogoleri wa dziko lino kutsika galimoto mmenemo kugwirana chanza ndi Ataitas Mvalo nduna ya zachilungamo komanso mayi wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera nawonso kuyenda nawo ndithu limodzi ndi president kugwirana chanza ndi akuluakulu osiyanasiyana amenewa pamene wafika kuno ku Kamuzu Palace kunonso nyengo mmene ilili ndiyoti kuli mitambo ndithu kanthawi kena timawawa tinachitako pang'ono koma pakali pano kwangochita mitambo ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano kuyenda ndi amene akuyimira mkulu wa asilikali kuyenda pa chinsalu chofira kuti afike pa saluting dice kuti pamenepo alandire salute ya ulemu kuchokera kwa asilikali a Malawi Defense Force. Presidential salute! Present!
Excellency, Guard of Honor mounted by 2nd Battalion of the Malawi Defense Force is present in open order and is ready for your inspection, Your Excellency. Tamva pamenepo parade commander Major Paul Dunga kupempha mtsogoleri wa dziko lino kuti ayendere perete, ndipo tsopano a president akuyendera perete. President amaliza kuyendera perete, ndipo tsopano akuyenda kuti afikenso pa saluting dice kuti alandire salute ya ulemu kuchokera kwa asilikali amenewa a 2nd Battalion ya Malawi Defense Force. President alandira salute ya ulemu kuchokera kwa serikali 2nd Battalion ya Malawi Defense Force, ndipo tsopano kwayamba timawawa ndithu kamvula pang'ono, koma tsopano a president akufika pamalo pomwe ayankhule ndi atolankhani. Welcome home, Your Excellency. My name is Yeah, you are coming from the Mission 300 Summit in Tanzania, where you discussed about electricity. And can you share some of the major highlights of the conference for Malawi? Well, Mission 300 for Africa generally is a milestone. For Malawi, it is a tremendous boost. It's a boost because it will enable us to achieve our goals in terms of power generation, power transmission, and the usage of the same for agricultural, industrialization, production, value addition,
all of the factories we need to have, and mining particularly, a sector that needs power, not diesel-generated power, but a power that we can use, which is green energy. This, I think, is a plus for Malawi in terms of that which we desire to achieve. And I was happy that I was one of the signatories to this particular issue. Now, we had a stepping stone, as it were, to this M300, which is the assent agreement that we had, and we signed for that as well, and that provides close to $300 million US dollars to begin this process. And our team was commended, and I am glad that we were commended as an example of that which the World Bank, African Development Bank, as well as Rockefeller Foundation desired to have for us as nations and countries on the continent, to make sure that this continent no longer literally is dark continent, but a continent that is lit up. President takulandirana uno ku Malawi kunyumba kumudzi. Mukuchokera ku msonkhano umenewu komwe ndi akuluakulu atsogolera mayiko ena mwakambirana nkhani za magetsi. Komano kuchokera ku msonkhano umenewu ndi ziti zikuluzikulu zomwe zilipo zomwe zingatikhudze dziko la Malawi. Na kwa ife Malawi angakhale kuti project ya Mission 300 ndiye kuti ithandiza Africa yonse kuti anthu akhale ndi kuthekera kokhala ndi magetsi oposa 300 million. Kwathu kuno zitithandizira kuti ifeyo ntchito zimene tayala zikuluzikulu zokhudzana ndi ulimi wa makono, kuthirira komanso mafactory, komanso kuonetsetsa kuti zamigodi zimene zimafunika mphamvu ya magetsi yambiri, osati kuti tizigwiritsa ntchito za diesel ayi, koma mphamvu za makono zimene tikhoza kuzipeza kwathu kuno. Iwowa wakhala ngati ati bayajekeseni woti tikhale ndi mphamvu zoti tithere kuchita zimenezi. Ndipo ndi nchikhulupiriro kuti tsopano tikhala omasuka tere kuti asanyala nawo zimenezi, ndipo atiyamikira. Inenso ndikuthokoza kwambiri chifukwa World Bank, African Development Bank, ngakhalenso Rockefeller Foundation akhala wogwirizana kuti Malawi achite nawo zimenezi, chifukwa tikukhulupirira kuti tili nkuthekera kutero. Tamva pamenepo President akuyankha mafunso kuchokera kwa atolankhani, ndipo amafotokoza zambiri za ulendo umenewu umene adapita ku Dar es Salaam, dziko la Tanzania, ku msonkhano umenewu. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyo adanyamuka mdziko muno dzana lolemba lapitali kupita ku msonkhano umenewu, ndipo lero lachitatu ndi pamene mtsogoleri wa dziko lino wabwerera kuno ku mudzi. Ndetu ntchito zimenezi za magetsi makanso zimene akufuna kulimbikitsa atsogoleri amenewa amayiko amu Africa ndizoti zikhalenso zija zosawononga za chilengedwe. Tikudziwa chilengedwe chakhala chikuonongeka ndithu mayiko ambiri, anthu kudula mitengo mwachisawawa, zimene zikulimbikitsa kusintha kwa nyengo, kuti nyengo mmene makhalira kale ndi mmene ikukhalira pakali pano zikusiyana kwambiri. Pakali pano tikumamva za anamondwe, madzi kusefukira, zimenezi zikumaononganso ntchito za magetsi. Choncho ku msonkhano umenewu mazina amalimbikitsanso kuti ntchito zimenezi zokuza magetsi zikhale zosawononga chilengedwe. Ndiye tsopano mtsogoleri wa dziko lino wakwera galimoto kuti apite kuseri kwa nyumba imeneyi. Ndiye pamene mtsogoleri wa dziko lino wachoka pano pamene amalandira
ulemu kuchokera kwa asilikali, ifenso kuulutsa kwathu tiyilekezere pamenepa kuchokera kuno ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Ndithokoze anzanga onse omwe tagwira ntchito limodzi kuno m'malo mwa iwowa. Ine Raymond Katayika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zoulutsira mawu ku Kwacha komanso ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.